Meeraallungalu angakka, angaraaralu ataatagalu nipilersuutit nuannarisaqartorujussuupput. Taava alliartorpunga nipilersuutinik tusarnaariarlunga. Ila. Taakku angaraarakku taakku ingasatsimik katersuinikoorujussuugami nuutaaqanillu nuusikuluunillu taava kasiitillu. Taava taamaasillunga soqutiginninnera allat tassami uani alliartorpoq pereerartoq tassami qanorsuunga. Uani attuumanarnikuuvoq ila tassami. Nuutikuluun, nuutaaqallu, siullermik ningiukkunniikerluni tassami, ningiukkunnami tassami, ningiukkunniinikuugama, kanani nanoq sinaani illoqarallarmat taava angaraaraq takanani anagiaqarnikuugami. Taava meeraallunga taanna nuutikuluup nuutaaqallu nipilersuuteqarlunilu taava periarami uanga alliartorama taanna tassami iligisarakku. Taava tassaniittoq soqutiginninnera alliartorpoq soorlu Beatlesikkut, Rolling Stonesikkut, Stephen Wolfit, Beach Boysikkut, The Byrdsikkut, Elvis Presleyikkut, Johnny Cashikkut, Jim Reeves, Buck Owensikkut, sukujupparujussuit ila taagassakka amerlagaluaqaat kisianni pisariaqanngillat taagornissaat. Kisianni tassa sapinngisamik tamarmik taakku massakkut tassa tusaanikuusakka tassami pisariartorpakka siullermik CD-mik massakkut nuutikuluup nuukkiartorpunga kigaatigaluartumik. Kisianni aamma massakkut aallartereernikuuakka nuutikuluup. Taava aamma eqqarsaatigivara siunissami nuutikuluup katersuissallunga. Aamma nipaa nuannernerupput, aamma nipaa ilumoornerupput nuutikuluup. Taanna taamaalilluni massakkut aallarteqqinikuuakka. Taava siorna Beatlesikkut tamaavimmik nuutikuluup qassit, qamma 16-iikkunni qassiineq tikisippakka Amazoniminngaanniit. Taava maani illoqarfimmi pisiaravakka loppemarkedimi Beatlesikkut aamma CD tamaavimmik. Tassa Beatlesikkut nuannaartorujussuuakka meeraallunga tusaanikuunermik. Taava aamma soorunami aamma allat soorlu rockinik immaqa tusagaqarpunga angaaqqamik appisimaartagai Black Sabbathikkut. Taava aamma Deep Purpleikkut, tamakku Rainbowikkut, tamakku ittangalaartut. Tamakku tassa makku aamma massakkut piilernikuuakka Rainbowikkut nuutikuluumik pigivakka, CD-mik pigivakka, musikvideomik pigivakka, tamakku aamma massakkut. Tassa massakkut kigaatsumik tamakku katersorujoorpakka. Nipilersuut tungaatigut taakku ineriartorput angaraaralu angagalu ataatagalu. Isigivakka tassa taakku ila nipilersuut pitsanngortikkiartorpaat, alliartorput, kusatsikkiartorput, sakkortutsikkiartorput, pikkunarsiortorput. Isigisakka. Nå. Taava tassa aamma oorersiorfeqalerama tassa allat pinngilakka nipilersuut. Ukiorpassuarujussuarmik tassa nipilersuutileruvunga. Kisianni averernerma kingorna tamakku nipilersuut qimassimagaluarpakka. Isumaqaraluarpunga nå tassa naamaqaaq. Kisianni taava ataasiarnut tusartarpara iseraangamik, nå, Nielsiuinnaarsimavutit sooruna, taama apisarpakka sooruna. Nå, naak nipilersuusivasigit tamakkua. Taava ilisarnaatitit nipigissaq ila tassa. Tamakku ilisarnaatigivatit inuunerni ila isertarpugut siornatigut taama nipilersuutit. Ila nipigissukuluunniit, passigissukuluunniit peqartarput. Taava soorunami averernerma kingorna eqqarsaatigeqqalersimavara aamma nammineq maqaasilersimavakka nipik kusanartoq qanoq allatut ajornaqaaq pisaaqittariaqarpunga siunissami aamma anguniaqqissimavara aammalu angeqqillugu pisaareqqillugu taavalu CD-nik katersuinerulerlunga taava massakkut ukiut marluk qaangiupput nuutikuluup aallarteqqinnikuuakka. Taava nipaa nuannarinerivakka. Aamma pikkiinerivakka. Soorunami CD ajorinngilakka kisianni digitaliseerisinnaanermut taakkuila soorlu CD-minngaanniit ilai soorlu pigivakka CD-mik ilai nuutimik pigivakka. Taava ilaanni una tusaarnerikkut una CD-mik nuutikuluumik tusaasavara. Taava malunnartarpoq nuutikuluup nipaa ilumoorpalunnerisoq. Soorlu ila ukua diski digitaliseersinnaanermut soorlu passigissaarujussuartaramik digitalikkut. Kisianni taava uku nuutikuluup soorlu oqartarpoq originaliupput. Ila tassa nuannernerupput. Taava massakkut siunissami ilimanarnerpaavoq nuutikuluunik katersuissallunga. Nuutinaavinnik. Qaqortoq fjernsyneqanngikkallarmat ningiukkunniikkallarama, tassa ningiukkunni Tukkuunangaartarmat taamanikkut. Taava angaarara taamanikkut fjernsyneqannginnami aamma Qaqortoq. Taava angaarara 8 millimeterinik pisisarami. Super 8. Tassa angaaq ineeraani tappikani qaliani tassa filmeeraanivittarpugut ilaa Chaplin, Kik-Ok, Vandmanden, Frankensteinivaa, Ulvimummi, Kujuit tamakku. Assigiinngitsorpakulu Vandmandit, Kujuit, Tarzanit, Koopput, taamanikkut Koop Indiana Jonesersuit pikkunartukuluupput uanga immaqa tallimanik ukioqarlunga immaqa arfinillit tamaasa missaani eqqaamasarpara kissuumiarlunga filmeeraqatigiit Kik-Ok, Chaplinikkut tamakku assigiinngitsut tegnefilminillu. Taava taamaalillunga uanga taakku filmeeqat soqutigilernikuuakka, taamanikkut F-5 sulivunga. Fri Butikkimi sulillunga taamanikkut. Taava taamanikkut uangarsiakka amerlanerpaartaat filmeeqanik atortarpakka ilaa Bruce Lee, tamakku tilluutullu. Assigiinngitsorpassuit pissanganartut tamakku pisiarisarpakka. Taava aamma filmeeraaterpassuusika. Ukiorpassuit katersukkakka soorlu assersuutigiinnarlugu aajuku aamma Kong Salomons Mine. Doktor Zhivago, taakku marluk qalipaateqartilluni peqarput. Qanga nuannersukulukulukuluu. Taava assersuutigalugu aamma Quo Vadis. Quo Vadis. Taava aamma Kuma. Qanga ersinartukuluuvoq aajuna filmeerarlugu. Qujanartartorujussuaq. Taava aamma uku aamma qanga aamma aajuku ersinartukuluupput. De Ummen. Aamma aana en, aana to aamma qalipaateqartilluni peqarput. Taava aamma aajuna aamma ersinartukuluuvoq qanga. Exorcistikka piiagaluarpakka aamma maani arlaanni immaqa karsimiisimassapput, Star Warsikka piiagaluarpakka. Tamaani arlaanni karsimiisimassapput. Soorlu aamma aajuna Sound of Music. Aamma qanga nuannersukuluuvoq. Soorunami 65-imi filmiliaq. 65. Taava aamma aajuna Ivanhoe. Aamma qanga nuannersorujussuaq. Qanga aliikkutat, qanga ila aliikkutsoorlu assersuutigalugu aamma aajuku Elvisit, Elvis Presley. Ilai kananiikami Elvis tamarmik filmeeqarput arlaleriarlunga piivakka. Elvis Presley. Aamma qalipaatilluni pillugu tamarmik. Taava 1990-imi laserdiscimi piniartarami filmini. Tassani piniaanavissigami taamanikkut uanga nuannarinermi ilaa filmerujoorneq, isiginnaarujoorneq. Taava aperivaanga allaffigalunga uku soqutiginngillat laserdiscit. Taakku sunaagami laserdiscit. Taava sianerfigivara. Taanna Hans Christian Matilik. Taava nassuiarpaanga CD nalunngilatit. CD-tullu nipigitsigipput. Okay. CD-tullu nipigitsigipput. Aamma videokassettininngaanniit aamma assiliartaat kusanarnerujorujussuuvoq. Tassa siunissami filmissat. Taava oqarfigaara, ajunngilaq, misilissinnaavakka. Taava bestilerpara maskiinartaa 1990-imi. Tikimmata kakkaak, nuutikuluup angitigisat, laserdiskersugassat, ilaa ukorsi. Pissanganaq, taamani Haanimi sulivunga. Tassa soraarnissaq erininaq. Taava taamanikkut filmit arfinillit tikisoqqaarpakka laserdiscit. Taava taamani siullerpaarpaarpaat misileqqaarpara Bloodsport Van Damme. Laserdiscimi tikisikkakku ila ukorsi. Uppernanngilarluunniit kusanangaarmat, ersaringaarmat, nipigingaarmat. Kakkaak, tassa aatsaat filmit. Tassa isumaqarpunga tassa siunissami ukiorpassuit taakku nioqqutaasasut kisimi. Aamma katersorlugit ila immaqa 1000 sinnerlugit peqarpunga laserdiscinik. Taava aamma piniarallartut aamma ukiut qulingajaat qaangiuttut aamma DVD saqqummerput. Aamma sianerpunga aamma taakku sunaakua. Taava oqarpoq suli kusanarnerup suli nipaa immaqa kusanarnerup. Kisianni oqartarpoq laserdisc nipaa kusanarnersoq DVD-ninngaanniit. Naluara taanna ilumoornersoq. Taava aamma DVD-rtaarpunga. 1900 qassit immaqa 98, 98, 99 missaani. Pioneerimi pisivunga. Taava aamma DVD aallartippakka. Aamma suliuk kusanarneq, ila kakkaak. Aamma laserdisc unitsipajaarluni DVD-nik nuuppunga. Taava aamma eqqarsaqqippunga. Aamma tassa siunissami tassa taakkua. Tassa soqaqqinnavianngilaq. Aja. Aamma Najami uia. Aamma Blu-ray taarsimavoq. Aamma taakku sunaaffa Blu-ray. Aamma tassa DVD-minngaanniit ersarinnerit. Aamma tassa. Aamma niaqorluut nutaat. Nå, aamma peqartariaqarpunga allatut erneqaq. Kisianni siullermik nangaapajaarsimagaluarpunga pisariarnissannut ila uku DVD ajunngippallaaqimmat. Taava alakkarpakka. Naa, aamma isumaga allannguippoq. Tassa taakku pissariaqarput. Aamma kisianni aamma Blu-ray taarlugu. Taava Blu-ray taaqaarpunga taassuma Najami uiata Blu-ray pisiaavara soorunami. Kakkaak. Aamma filmini taama aamma katersueqqilerpunga. Tassami ullut manna tikillugu suli katersuaraluarpakka kisianni unimminikuuvunga. Ila amerlatsinnermik massakkut tunuarsimaalernikuuvunga. Kisianni massakkut pisiarisarpakka tusaamasaannaavik ilaa soorlu filmi soorlu anmelelsigissaartut annermik tamakku pisiarivakka. Taava aamma Blu-ray aamma tassa aamma ingerlapput tassa ukiorparujussuit tassa taamanerpallu katersulerpakka. Immaqa siorna ukiut marluk qangaava. Aamma 4K aamma saqqummerput. Kakkaak. Aamma suli qasseriarmat aamma suli ersarinneqarpoq 2000 tassami una qanoq linearisaqan 2100 qassimiinnarpoq. Taava aamma 3000 qassinta kisianni Blu-rayninngaanniit qasseriarmat kusanarnerupput. Taava kisianni kiisami taakkua suli pisariinngilakka. Kisianni aamma ila aamma Blu-ray ajunngittukuluugami. Taava aamma kiisami aallaqqaataaninngaanniit taakkununnga aallarteqqinnissaat tunuarsimaarfigaara 4K. Kisianni nalunngilara ersarinnerup pitsaanerpoq kisianni ila aamma Blu-ray ajoquteqannginnami. Soorlu oqartarpunga ila uanga nammineq. Film ersarinnerpallaaleraangat kusatsikkiartuinnaraangat filmigatikkunnaartortarpoq. Soorlu ilaa klassiskit. Soorlu pujoraleqartarput. Soorlu ilaa laserdiscit. Originaliusarput. Ilaa soorlu ilaanni pujoralaat saqqummertarput. Ilaa makkulinnga ilaa Blu-ray, DVD, remasterertarpat ilaa kusassaqqeqqissaarlugit suna nipaa assiliartaa suna tamarmi suliaralugit. Kisianni laserdiscit imatorsuaq taamaannginnami. Ilaa soorlu pisiariartakkat nioqqutaralugit ilaa tamarmik assigiinngitsut filmeerput pigivakka, laserdiscit pigivakka, Blu-ray, tamarmik assigiinngitsut uiga pigivakka massakkut. Tamarmik ilaanni isiginnaartarpakka taava soorunami naliliisinnaanera nalunngilara soorlu filmit aalajangersimasut. Soorlu Clint Eastwood fikkuarpuliai. De Good, Bad and Uglykkit, Fist of the Dollar Morikkit, tamakkuuguit 60-ikkut filmiliat. Taava laserdiscimi isiginnaarsinnaasarpakka. Ilaa originaliugami assiliartaa pikkunarnerugami. Ilaa DVD-mi pigigaluarpakka, DVD kusanartorujussuupput. Taava kisianni taakku laserdiscit monopput, stereonngillat. Taakku DVD-tikkut 5.1-iipput, nipigissorujussuupput, kusanartorujussuupput. Taava pisariaqartinngilara Blu-ray immaqa piginissaa. Immaqa ullut arlaanni naluara paasinarsissuara. Kisianni laserdiscimi soorlu Godfatherikkit, Star Warsikkit, makku soorlu ilaa toqarput Clint Eastwoodikkit taakku tilhørivikkami laserdiscimi tamiuna pigivakka. Tamakku laserdiscimi isiginnaarlugit pikkunarnerutippakka originaliunerugami ilaa. Tamarmik taakku taagak DVD-mi pigivakka. Kisianni taakku DVD-rtaat takoreernikuuakka kusanartorujussuupput DVD-ginnaagaluarlutik kisianni Blu-ray-mi immaqa nuulluni suli kusanarnerujussuusarput kisianni taakku tunuarsimaarfigivakka ilaa Blu-ray-mi pisiarinissaat. Taakku ukiut marluk laserdiscillu DVD-llu naammagivakka. Annermik taakku isiginnaarakkit laserdiscimi taakku soorlu Ben Hurikkit, Doktor Zhivago, Sanarmusik, Inatsisit qulit. Tamakku annermik laserdiscimi isiginnaarpakka pikkiinerivakka. Soorlu issakkunni pisiarivakka aamma siorna una. Pisiarivakka Ben Hurikkit, Sanarmusikkikkit, Doktor Zhivagokkit, tamakkuuguit pigivakka Blu-ray-mi pisiarivakka. Tusaamasarujussuit Lawrence of Arabiakkut pisiarivakka. Tamakku Gone with the Windikka tamakku pisiarivakka, isumaamiillu aap ajunngillat kisianni laserdiscimi takorusunnerivakka originaliupput. Nuannernerup isiginnaarlugit ilaa assiliartaa ukua kusassagaarujorujussuupput ajunngilaq kisianni soorunami laserdiscimi nuulluni pikkunarnerusarpakka. Torrannerup aamma. Taamaakkami laserdiscitik ilaa kammak peqarnikuugaluaqaaq laserdiscinik. Kisianni akigiortarnikuuaa. Kisianni piginarsuuppakka siunissami. Ilaa. Maskiinaqarpunga marlunnik laserdiscinik aappaa sillimatigivara. Aserissagaluarpoq aappaa taamaattumaarpakka. Ja. Ukiuni kingullerni aamma fjernsyn alliartuinnaavipput. Ilaa massakkut allaat 100 tomme, 85 tomme. 65 tommi. Soorunami 65. Taava kisianni uanga nammineq nassuertarpunga. Uanga fjernsynikkut filmertarnikuugaanga. Ajunngilaq, imminut ajunngilaq. Kisianni imatut filminik nuannarisaqarluni. Ila. Uanga isumannik oqartarpunga. Produktøreqartariaqarpugut filmi nuannersuusarpat. Ila, angisereerpoq. Aamma peqareerpunga taakkuninnga seqertartunik lærereqarpunga aamma peqarpunga 100 tommimik. Kisianni taava piniarama soorlu aatsaat tikimmik paasigakku lærerit soorlu minnaalaarsimallugu. 100 tommingajaagami. Ila. Soorlu minnaalaarsimallugu kisianni imaassinnaavoq siunissami anginerulaartumik piniartunga. Immaqa 150 tommit tungaanut piniassuunga. Produktørerluni filmerluni nuannernerujussuusarami ila soorlu fjernsynikkut isiginnaaraangama uanga nammineq isumannik pikkunaalliukujuttarpunga. Ila uku ila produktør angisoorujussuugami taavalu filmerpalaarneralutut soorlu ila Katuami filmeraangat, Danmarkimi filmeraangat taamatut filmerluni ila produktør uanga isumannik pikkunarnerujussuuvoq. Aamma film oqartarpunga filmi produktørimik isiginnaarneqassapput aamma salonserli isiginnaarneqassapput pinngitsuuinatik. Ila. Assut. Taava aamma uanga pingaartikkakka soorlu nipilersuutinik nuannarisaqartukuluuvunga, musikvideot, filmit, CD oqaluttartut nuutai. Tamakku nuannarisaqartut taava aamma pisariaqartippara soorlu højttalerit oqaluttartut forstærker CD, DVD pitsaasiinissaat. Ila, soorlu aamma kabeli, aamma pitsaasiineq aamma peqarusuttarpunga. Ila, peqarusuppunga tamakkuninnga pitsaasiineq. Ila, soorlu apeqqutaavoq inuit suna soqutigineraa. Inuit soqutigisai ila siammasissorujussuuvoq ila uanga nipilersuut filmit tamakku nuannarisorujussuupput. Inuit ilaasa biili illut imaluunniit susuusinnaapput arlaat. Tassa tamakku soqutigisai ila. Uanga tassa soqutigisakka aamma immaqa siunissami soorunami akissaq apeqqutaalluni aamma immaqa pitsanngorartuinnissapput. Taanna aamma naatsorsuussiviara pitsanngorartuinnissassaq nipilersuutikka pitsanngorartuinnissapput ilimanaq. Tassa soqutigisarivakka nuannarisagilli. Ullut tamaasa tusarnaarpunga taava soorlu ullaakkut pingaartittartukuluuara soorlu itiaarnissaq. Tassa itertarfigivara ullaasakkut immaqa pingasut sisamat qeqqa. Tassa itertarpunga taava. Taava ullaaq akersileraangama pingaarnerpaaq tassa tusarnaartagakku raatiup tusaqartarpara suna ilumut uannut soqutiginarpa. Aa, naamik. Taava ullaakkut eqqissisimasunik klassiskit operat. Tamakku tusarnaarnerusarpakka nipikitsunnguamik tusaasinnaallugit kisianni ilaa soorlu eqqissisimasunik. Ullut taama aallartitsisarpara soorlu nipilersuutinik eqqissisimasunik aallartillugu. Taava kisianni ullaakkut taakku pingaartittarpakka eqqissisimasunik. Taava kisianni aamma ulloqartarpunga ilaa soorlu ilaanni rockerusullunga. Ilaanni pop country ilaa. Tamakku assigiinngitsukujuit ilaa tusarnaarsortarpakka. Ilaanni ullaavillugu klassiskertarpunga. Tassa kisianni nuannaartarisaqartorujussuuvunga, nuannaartarisakka arfiniliipput. Bruce Springsteen, Beatlesikkut, Elvis Presley, Gasolinikkut, taava aamma Pink Floydikkut, Eric Claptonikkut. Taakku nuannaarsorujussuupput, taakku amerlasoorujussuit pigivakka CD-llu musikvideollu. Pigisukuluuakka taakku. Taakku apeqqutaasarput ulloq qanoq inissisimanersoq. Taava tusarnaartarpakka qanoq inissisimanerluni ulloq qanoq. Tassa appittarpakka arlaat. Ilaanni rockertaqaanga ilaanni Elvisikkut, Gasolini, Bruce Springsteen, imaluunniit ilaanni ullut ilaanni Frank Sinatra-qartartukuluuvunga, ilaanni Tony Bennettikkut, Dean Martinikkut, tamakku ilaanni tusarnaartaqaakka. Assigiinngitsorpassuit tusarnaartarpakka tamakkukujuit. Sukujorparujorujussuuvoq tassami nuannaarisakka siammasissorujussuupput. Soorlu assersuutigalugu Mozart nuannaarnerpaavara klassiskini. Mozart CD pigivakka 170. Johann Sebastian Bach nuannaarsorujussuuara aamma. Taanna sakkortulaaraluarpoq. Beethovenikkut, Edvard Grieg, Anton Vivaldikkut, Schubertikkut, Handelikkut, tamakkua Pavarottikkut, Tre Tenorsikkut, tamakku nuannaarsukuluuakka aamma ilaanni tusarnaartarpakka ingammik soorlu sila taartaleraangat imaluunniit soorlu sila nuannerluaraangat tamakku Tusarnaarlugit ingattammik unnuk naneriatsinni ikiterialugit klassiskinik tusarnaarlugit nuannersorujorujussuuvoq ilaanni soorlu. Mak eqqissisimanerit soorlu Frank Sinatra nuannertaqaaq tusarnaarujoorlugit soorlu arlaannik pulaateqarujoorluni soorlu nipikitsunnguamik tusaalaarsinnaallugit tamakku Frank Sinatra imaluunniit klassisk Mozartikujuit tamakku tusarnaarnerusarparput eqqissiivilluni. Taava nipigissinni tusarnaarluni nuannernerulertarmat tusarnaakka ingammik passigissinni. Soorlu subwoofereqarpunga 2700 wattimik. Taanna nuannaarsorujussuuara aamma passiginnermi ila. Uanga bassi pingaartittarnermi ila soorlu bassi tunniulluassagami iluamik. Taava nuannernerulissagami tusarnaagara. Tassa taava. Immaqa tassami, immaqa taanna siunissami pigiinnavissavara, naluara, aappaagu naluarput. Qaqugu saneq imaassinnaavoq, naluara, kisianni eqqarsanngikkallarpunga taarsissallugu. Taanna pitsaanermut. Taava THX nuannaarsorujussuuara assut. THX-inik forstærkereqarpunga. Pioneer THX. Ukiorparujussuit pigivara taanna imaappoq ukua R-studioqarami. Professionel lydstudioqarami taanna forstærkera. Taava imaappoq Beatlesip produceriata George Martinip qanittukkut toquvoq. Taassuma soorlu George Lucasilu THX-i soorlu suleqatigiilluta taanna soorlu taamatut pinngortinnikuuaa. Taamatut paasinikuuara. Paasinikuuara taamatut, taamaakkami erligisorujussuuara. Ila Beatlesikkut nuannaarsorujussuugakkit. Taava aamma taamaalilluni taanna forstærkeri erligisorujussuuara taanna. Tassa eqqarsaraluarpunga kananiikkami ineeqqami maanga nuusallugu, fjernsyni ivinngaarlugu eqqarsaraluarpunga nuusallugu. Kisianni naluara qaqugu paasisarsiumaarpunga. Katersingaateqarpunga suli filmeeqqanik kataloginik. 70-ikkut pajutsittarnikuugatta Christian Richardtiminngaanniit suli pigivakka aamma makkua. Filmeeqqanik tunngasut aamma makkua piniarfissat Super 8, Walt Disneyminngaanniit ukua kataloginik. Taava takusinnaavarput aamma makkua filmeeqqat qanga pikkunartukulukulu videoqanngikkallarmat tamakku nioqqutaanngikkallarmat. Aamma pikkunartoq 120 meters spole aamma makkua. Taanna allattornikuupput 60 meters spolekujuit, assigiinngitsukujuit aamma makkua. Filmeeqqanik tunngasut tegnefilmit. Taava aajukua 79-imi taekwondotaleqqaarami, aallarteqqaarami taekwondomi aana nuannaartarsuaq Bruce Lee assukulooq. Taakku tamarmik filmeeqqanik pigivakka aamma massakkut. Qanga nuannaartorsuaq Bruce Lee. Assut filmeeqqami. Tassa taamanikkut pilerinak. Kisianni pigilerpakka naggataatigut. Taava aajuna Ben Hur filmeeraq tassa. Taamanikkut filmeeqqanik tikisitsigaangat makkua ilaannikkut ilaasarami reklame ila una saqqummilerpoq. Una kisianni filmeeqqanik pigivarput una. Unarpiaq Ben Huri. Laserdiscimik pigeriarakku, taava Blu-raymik pigeriarakku, DVD-mik pigeriarakku, filmeeqqaninngaanniit tamarmik uikaagut pigivakka. Kisianni videokassettimik piginikuugaluarpara immaqa anaanakkunniit sumiisimassanerpoq una. Kisianni uikaagut tamarmik pigivakka, soorlu Godfatherit aamma pigivakka tamarmik uikaagut. Filmeeqqaninngaanniit laserdiscit, videokassetti, DVD, Blu-ray tamarmik pigivakka. Godfather. Soorlu aamma Star Wars aamma taamaappakka. Star Warsiukujuit. Soorlu Dannerik unter tre grader, Spielberg aamma filmiliaq, aamma filmeeqqaminngaanniit laserdiscit, DVD, Blu-ray massakkut aamma pigivara taanna. Soorlu aamma Dyregenskabi. Jaws, taanna Spielberg filmiliaq aamma filmeeqqaninngaanniit uikaagut tamarmik pigivakka. Massakkut tassa takorloorpara katersossagikka tassa nuutikulu taavakka. Nuutikulu pinerilissavakka. Imatut CD soorunami pisisassuunga kisianni nuutikulu katersornerissavakka. Aamma filmi immaqa aamma unipajaarsinnaapput. Naluara. Kisianni soorunami pikkunarluarpata pisiarissavakka. Ila qangatut filmimik pisiortorunnaasuugut aatsaat pikkunarluarpata pisiarissassavakka. Tassa taanna siunertaq aamma ajornanngippat akissaqarina nipilersuutikami pitsanngorartissapput. Qanormi taama. Taanna siunissaq paasikkumaarpaa. Tack. Naluara paasisassaaq.